Croeso nôl i'r prif gylch lle mae'n llyged ni ar yr rhan gogleddol ag yr adran dy. Y Cobiau Cymreig, Finne Heledd Cynwal, ac wrth yn ochr i mae Owen Griffiths yn edrych ar y cystadlu. A Owen, mae da ti rhyw fath o galon feddal tuag at yr adran mewn, dos e? Ydy, mae hynny'n wir gyda'r Cobiau Cymreig a'r adran ec nes i ddechrau. Trwy'r teulu wrth gwrs, mae gyda fi adran a erbyn hyn, ond mae yna le cynnes iawn yn ynghalon i'r Cobiau Cymreig. Yn heili wedi bod yn magu cobiau ers, wel, cyn co mewn ffordd. Mae pob un cobyn sydd yn y cylch yn mynd nôl i wad yn heili, fel mae'n digwydd bod. Gwad James Rees, Blaen Wayne True Britain a May Arthur Royal Eiddwen ac yn y blaen. Felly, mae yna le cynnes iawn yn ynghalon i'r adran yma. Gyda'r dosbarth mae'r Caseg Wag neu Adfarch dros 8 mlwydd ddod, ar y blaen ar hyn o bryd mae Glyn Coch Fortuna. O'r march Pennal Carwyn a'r gaseg Rothdale Fortuna. Ie, Adrian Bowen o St Clair, ger Cyfyrddin. Pennal Carwyn y tad a Rothdale Fortuna y fam. A mae wedi selio. Mae'r het i ffwrdd. Mae'r beirniad, Mr Simon Bigley, wedi penderfynu. Mae Glyn Coch Fortuna sydd yn mynd â hi eleni, sef y gaseg gwag hun yn adran y Cobiau Cymreig. A Adrian Bowen yn fwy na hapus o ochrau St Clair, wel, tu allan i Gyfyrddin, ond yn wen o glist i glist. Wedi wneud i waith yn wych yn dangos. Y noddwr wedyn o gwmni Greenlands. Ond y gaseg yma, nes i gweld y gaseg yma'n dod mewn, mae'n eiddfed iawn yn dywi, mae'n edrych fel coben, gallu ddim camgymryd hon am ddim byd, ond fel coben Cymraeg. Lle mae'n dyblesio di yn ogystal ar y beirniad, Simon Bigley. Yn wir, mae'n llawn bywyd hefyd. A wedyn yn ail, dwi'n meddwl, mae y caseg casgob. Felly, na mae'n drwy da fi, Brynithon Margarita sydd yn ail, a Ross Thomas yn arddangos. Dyma hi. Thorny Side, the Godfather, a wedyn Menai Aimee Contessa y fam. Ross Thomas with Brynithon Margarita. Ond Adrian Bowen wedi cael rhywbeth i'w law, dwi'n meddwl. Dwi'n gweld yn gwisgo rhywbeth ar ei law, ond dim hyd yn oed torri asgwrn yn mynd i atal e rhag gystadlu, yn amlwg. Mae'r ymroddiad yn llwyr. Yn sicr. Credu bod wedi gwneud rhywbeth i un o'r tendons yn ei law. Reit, ie. Ond dim byd yn ei atal rhag gystadlu, yn amlwg. Fi bydde wedi torri gos fydde fyny, dwi'n siŵr. Yn dal i ddangos. And 6 points this morning go to exhibit number 1017. J. Elgan Evans with Eglwys Fach. Ond y gaseg yma yn edrych ar ei gorau ar y dydd. Diolch hefyd i Mr Rowland Williams o gwmni Insurance Greenland yn dod fewn i'r cylch i wobrwyo yr enillwyr. Glyn Coch Fortuna. Mae cwmni Greenland Insurance... Bydd na gani yn St Clair hyn o, Heledd? O, uchel. A mae'n neud rhywbeth ac yn golygu rhywbeth i'r ardal pan wyt ti'n mynd ar wobr gynta nôl. Mae'n gynrychiolaeth. Ydy, ond y brydfa yma Glyn Coch yn hen law ar ennill yma yn y sioefr yn hunol. Dwi ddim yn siŵr os yw'r gaseg yma wedi ennill yma yn y gorffennol a wedi mynd ar gil pencampwriaeth benywedd o dan arwyn Cefn Coch rhai blynyddoedd nôl. Ond dyn nhw'n heddi yn mynd ar wobr gyntaf, sgwn i os eithi yr holl ffordd. Mae ar dan sy'n mynd nawr ar gyfer yr hediad o flaen yr eisteddle. Fel ti'n gweud yn bictiwr eiddfed. Felly, llongyfarchiadau mawr iawn. Many congratulations to winner of Class 83.
Wel, breuddwyd pawb sy'n cystadlu ac yn dangos yn y prif gylch yw cael tasgu o flaen yr eisteddle, a dyna'n union yw hanes Glyn Coch Fortuna heddi ac yn llawn deilwng o'r wobr gynta. Llongyfarchiadau mowr i'r Caseg Wag ag i Adrian Bowen am ddangos. 021 property of the Glyn Coch stud, Glyn Coch Fortuna. And in the Welsh Cobs.